kadi kambang jatuh badare bunga lado mulanya curita kadi karang hati di dalam didadu Kadi bilang malah kini ceritanya tak jadi satu buah kampung jadi diulak pantai Camindi. Ada seorang malah anak gadi bunga kambang dalam negari kambang kanango kampung dalam pamenan mata orang na banyak tambah-tambah na muda-muda coy itu kini melarang na gadi anak seorang tongga babel yang anak dimandi jo bapaknya iyo disabui namanya kini banamo sabai nanalui kalau dietong melainya kini nambah namo sabai nanalui kok dicari baki bantunya kok potongan nindak ketinggalan kok dicari dari rambut sampai kampu kaki bungka setai tumi mandamai talu burung bati jerong copari padi di pinggang cokaranggonai kok di punggung mau jelabe batang mari berkata-kata tiga kata potongan mari sekata tunangan ruku sekata tunangan palu sekata dandam tak sudah di hati awan tak gantung di bawah talago cino bakupie ampir ambanda ampiang sipului padi mudo sadang mencari lalu awak leanta kunung kok dapet memakainya kunung kok dapet melama matanya baitu sabai nanalui kola sanjo pai kasurau baitu banai lo inyo kan taat jo agama ndak pandai melak lain karajo pandai jo kawan samo gadang mului mani kucing dan murah ndak namuru orang sorang juo pamenan mato na mudo-mudo ado lakini di kampung tu ado pareman nanta sabui dalam nagari kalau dicari malah cari mana iyo siapa namanya kini nambah namo melapirgo bandel desa itu ketua pareman tu nyobatigo malah anak buahnya siapa namo anak buah tamiang namo nampara tamu tamiyai namo nang kadu tamia namo nang katigo Pak
ade inyo nambah 3 anak buah melapir go bandar desa ba itu kini badan inyo ado lepado 1 hari dapik mupakat nyoba rampe baniek jae melaka sabai nanalui adole inyo tuma kamang ecek nyokaban mala diketuako kabake buyong tamiang sarato inyo si tamiang ba itu kini mala nyo sabui nyo tamiak mandanga juo hari kini kita sudah dipikir kok dicari juo jalan lain mungkin dak juo mala kabatamu lah barakali mala sabai nanalui dan bau baelo acok juo tapi kini lah sakit bana dak tahan lain di dalam hati dia kita barangke melanyo sanjo kini ko ari beko jam 10 malam naninyo jale balik pulang nang salari salamu iko biasanya antaan melayo di kawannya anta kawan anta jodohnya naninyo kini jadi guru maja malah disuruh maja orang ke mengaji onang kawan namantaan tio ari kalau dicalik banar hampir sajodoh rancak juo lain sajodoh keduanya antado kini paretongan asa balik sabai nanalui tatap pajatu maantaan di lainnya tu mama antan tapi kok nyampang beko yo nyantan kita bunue na laki-laki lebih dahulu nampak dusi to kabe to larian siapa namanya na laki-laki samo jadi guru inyo di surau tu itu keceknya tu mapir go bandar desa kabake anak buah nambah 3 namanya malah pajatu kini banamo si buyang malin sultan indak lama mulanya antaronyo rundiang sudah kata salasai sudah pikiran malainyo kini boleh lah bolehnya golongkan TV lah bisanya layangkan indak kamano dole kabatenggang na memang itu karajo kanyo karajokan ndak bisa dindakkan lai rasola sakit bana di hatinya
Iyo batanyo awak kainyo sampai nanalui kato padi juo nanyo agi kalau di awak kato lapadi kok dinyo majo galak juo mencali galaknyo macam itu hati bertambah luko juo. Sadang keninyo melanyo si buyong tadi na rombongan nambah rampe tu mulai berjalan dari lapau di nanti malah di jalan tampik lalu sampai nanalu di mano malainyo beko lalu di sini nawak kama nanti ndak mungkin lai malah di indaan hari kini sa di karajoan ba itu kini malah dalam pangana kato sampai hati lasana dak tangguang sanang pareman maalun kini anak buah nambah namo malah buyong tamia sarato malah buyong tamia iyo joinyo malah buyong tamio ba itu bana malah kini nampir go na bandel desa ndak tanggung sanang dalam hati mangkok banamo pirgo bandel desa kabancian urang di kampung kabancian urang nagari asado kaributan di dalam kampung inyo menjadi melaji latangnya ba itu bana malanya kini hari tapi malah kini setengah 10 di nanti di nalangang indak lamo sesudah itu iyo ndak lamo antaronyo tampak lainyo sampai nanalui talita la balik la pulang ngadi dicali bana malah nyato dipandang bana tapi anta iyo inyo anta indak bekona lain anta ambil sedangkan mulainya tu masa bainan alui nandara lata sirok juo mulai barangke tadi dari surau olai malin sultan kanak mantan kece inyo sabainan alui biarlah ambo pulang seorang yodai lawak yodai balik seorang dak perlu bana diantan harikan lai tarang bulan dak takui awak doda balik seorang ba itu bana keceinya bangkonyo indak malah diantan nandara lai tasirok ju
tapi de inyo sabai nanalui nanati laila badata tapi manyabui malu pulo kini. Tapi menyabui mala malu pulo ala tibo mala dake mala inyo kini batamu mala pirgo bandar desa satu batamu jonang gadi bakato sinan pirgo tadi odangakan banala disabai nanalui kini ndak dapet do kece elo payambo main tei kato dangakan bana dinanggadi pandangi laduya le abe cali laduya sekali ko antai ndak kabasu lai akeceknya sabai nanalui odangakan banala di dapir go nambo kini ndak kamalawan ambo padusi ndak badayo bagara tuan hari kini kola nasi bana di badan ambo larila badan mati kini tapi nanambo yodai sabananya jangan disiksa badan ambo. Oh bunuh mati ambo ndak baadoda ambo larila kini mati juco itu keceknya orang nanggadi biarlah mati yodai badan ambo kini. Bakato di sinan melapir go bandar desa kini coiko layo disabai nanalui serakanlah kini nambo kandaan ba itu kece sabananya manuri kato ambo la hari kini bakato sinan sabai nanalui danga diuda sabananya bao lapangana kananelo mengucap laudanyo kini o kanapo nanjana muda cari nanelo banyak jalan kaditampu janda sampai semacam itu masuk rajam yodai badan awak kini. Mandanga kato melanan cuy tu lama hari mela buyang tamiang satu hari buyang tamiang magaretang pulo buyang tamio laba kato buyang tamia. Oh mulai sekalinya kini manggaretang kanyo ambil tangan sabai nanalui kanyo pacian tangan sabala sorang mamaki sinan sabai nanalui meminta tolong karang kampung de awak molala nyopacian muncuang nyopako jokain kini dia. De inyo mala sabai nanalui balik di surau kanamonyo jubakan masih laki yuho nyo ambil jubah masuk itu nyo kabik tangan kabalakang o muncung nyo pakuk mala nanjo kain ba itu bana malakini nyo bao tarwi yodi kanalangan kini. Nyobao mala kanalangang maalun sinan malainyo tuma sabay nanalui di sinan baru inyo la manyara baki ng satu karano nda ado raso salah
Ola cuy ko bana nang katibo la kita datang dari Allah nanawa indah lodo kamanyasa janjian tibo nyamae padoa kini. Di sinan mulai nyo pareman tadi pirgo bakato bake sibupi kini akece nyo pirgo bandar desa manokan kini sabai nanalui lai ko ado pangakuan. Oh dilapekan mula kabe muncung ba itu bana kece inyo baru mangecek sabai nanalui danga diudah sabananya. Kalau nanambo mula kau dah cilakoi biarlah mati badan nambo ndak baa kini katoinyo kondak katabi kini nambana yoga. Iyo bamacam mala karajonyo ma'alun pareman nindak karuan pareman di sinan mala nang kurang aja ndak elok nan dibueknyo tumanyo paso mala si upiek tadi. Oh langsung laki ni dipakosa ba itu bana mala sabai nanalui dek nasib badan dirinya. Sadangkan inyo malah sabai nanalui sudah lainyo dijahitnyo sudah nyo nambukan nanyo pabue nyo bunuh mati samalam tu. Nyo bunuh mati malah samalam tu. Nyogulangkan saja ate gunung bagolek langsung kalura la tinggainya. Oh dilura la dalam modi tinggal sampai nanalui babalik laki ni pirgo bandar desa barala galak balik pulang badarak-darak galak tengah malam. Indah tabado melasanang hati raso kini dalam sarugo ba itu dalam pangananyo sanang hatinya nambarampe. Sanang hatinya melaka ampeknya babalik pulang masa itu langsung kalapaunya pai minum ba itu kini badaninya nambah nama pirgo bandar desa. Indak tabado malah sanang hati kita tinggallah badaninya dibilang mande bapaknya nasi upik sabai nanalui hari lewat jam 10 lekana menjalang jam sabale nanti balun yo tibo mande jo bapak lamang antu tapi walaupun mato lamang antu
Nandara tak sanang dari sanyo. Nandara tak sanang mela dari sanjo ba itu bana mela mande jo bapak tumpak kapado bapaknya sabai nanalui sarato mande kandunginyo labada tak dari hati anta kok takui sabai pulang anta mangkonyo sabai nanaluinyo indak pulang anta do orang kini tamu baru tibo di surau pe mengaji dek lama-lama takui pulang biarlah kita caliknya ke surau kita tanyakan ke kawannya antala pulang anak awak anta ke mana badaninya. Satu tersabui macam itu di santuang rumah masuk itu turunlah mande jo bapaknya langsung ke surau yona mandekan ruang kini. Langsung ke surau malah mandikan ruang iyo lapai mandi jo bapak talita talete jo kacang menjalang junjung talita ele bantu alang menjalang gunung. Sadang keninyo mandi jo bapak anak sorang nengka namonyo lalinju raso pasandian lapatuinyo tibo di rumah ba kok kini balun tibo antapo la sabab karanonyo ba itu dalam pangananyo tapi na bapak tariyo tibo di surau badan liyo. Satunya tiba dalam surau naninyo malin sultan tadi bakabatulan talalai balik pulang sadang di surau ya di duduk jua baru. Sadang di surau malah duduk jua rupanya malainya sadang duduk tampak bapak sabai nanalui satu tampak mandekan uangnya tersirau darah malin sultan. Obat kato sinan malin sultan gak came ambo mencari ayah gak came ambo memandang mandi ba kok kini nanti jadi ala kok tiba nyomai sampai di rumah kini. Ala sampainya kini di rumah itulah kato malah badaninyo onde nak kandung malin sultan itu mangko kami kamari mangko datang kadake oh itulah sabab karanonyo la jam sabale hari kami pandang sabai nanalui tak jo pulang kami tadi menyangkoinyo ko ado malah tamu baru tibo nan datang ke surau iko odek lama asik kama ngaji dak tantu hari la malam sangko kami kok takui sabai nanalui pulang mangko basonsong yo mali Oka surau koyo nae di mana lainnya sampai nanalui honda ado sampai do nae balik pulang jabarat tadi balik ndak ado dona tiba di rumah yo nae.
Tadanga kato mela dari mande pane sekali malin sultan kini coiko mande sabananyo ko iyo nyo indak sampai pulang ati jak tadi lah badata sabab nan 2 hari nan talampau inyo ado menyabui bake ambu baswacuk bana melanyo pirgo mela bandel desa bertanyo-tanyo bake inyo acuknyo ambil di kalalu coy itu bana mela katonyo kini cuma kini mande jo bapak babalik lah pulang mande dulu biar mo cari yo mae sampai bertamu kini biar mo cari malah sampai bertamu sampai basuh joinyo sampai nanalui indak tangguang hatinya malin sultan indak tabado pane hati tekana-kana keceinyo ode awak mande indak dalam pangana kece awak indak kamanyuli sangkuati indak do kamanyaki ruponyo mungkin kata jadi tapi nanawak kini balun manuduinyo tapi di samping itu mande tanang ambo salidiki malah sampai basuh ambo cari ba itu kato oh malin sultan mande babalik malah jo bapaknya langsung babalik dia pulang dituju rumah tengah malam sedang berjalan malah keduanya menangi mande tengah jalan ke manuinya oh jadi nyosurkan jadi oh indah tabado dona angyati upik seorang kesayangan kami pemenan urang nagari tua muda nak urang nan sayang kunun kok mandi dengan bapak kamano lagadi kamande cair hona kanduangai yo jadi lambik lamu mandi jo bapaknya kini berjalan lah tiba kini di rumah satu tiba mandi jo bapak nan di rumah menangi juga denang tangan rumah oh jadi
Bakato la mande kini jo bapaknya kamano lalai badan awak kok nyampang lah naga dimati tanah dipijak nala taban tampik bagantung nala putui arak panawa iyo inyo nyetuane itu bana kecek mandenya jawab dia sabaina nalui jala dikato-kato ju jan carito di pabanya hati dan bertambah angin hati dan bertambah malai boju janganlah disabut-sabut jolai kecek inyo baranti mandi mengecek baranti bapak bakato hari semalam-malam itu ndak namu lalu do mato mandi di mano mato kalalo anak gadinyo balun pulang coy itulah nasib mela badan kini kita tinggal mandi jo bapak to bilang sina ninyo malin sultan tumpak kepado mela malin sultan hati na nindak namu sanang besok pagi langsungnya cari di langsungnya cari melabari sueknya cuy tu banala malin sultan nanti bertambah paneju nan niat di hatinya indak kesampai lantaran orang siapa banala orangnya sekejam itu langsungnya cari mula di malin sultan tiok naraminya lah duduk-duduk di lapaunya lah bamanuang-manuang aduh kawan menyapu malin sultan lain bana manuang malin sekali kini keceknya malin sultan ba alo indak kaba manuang pamenan mato nandak nampak oma Tagalak lah orang salaponyo kalau naninyo malin sultan salari salamu iko ndak pernah mengecek bantu itu tambah-tambah di dalam lapo orang kan banyaknya namandanga tapi ndak raso dinyo dole tetalai ba itu kini malin sultan mangkok sampainya mengecek semacam itu nanyo intainya memang ada pirgo bandar desa di dalam lapo coy itulah kato malabadan inyo tumpak di inyo pirgo tadi tadanga kato sibuyong kini tadanga malin dinyo kamangece mulai tersinggung perasaan inyo dalam pangana pirgo bandar desa beko malam iko dibunuh enak samu hilang kadu
Nanari sesiang itu Iyonyo pikir di malin sultan Nyo inok lalu nyo manongkan Kok nyo calik pado garena Raso-raso iyonyo nak kamalesek do takut awak lah jale inyo nambaulah jale inyo kini nampunya laku baik itu dalam panganannya tapi sanjo beko ambo turui baik itu dalam kanannya iyo dalam hati sabananya itulah nyo niatkan di hatinya tapi naninyo melapir go tadi memanglah baniat pulo di hatinya beko sanjo inyo dijapui kini boleh selamat bana badaninyo nak sanang awak di nagari ndak banyak ju cerita ndak ada lain kadidanga ba itu kecek pirgo bandar desa indak lama sesudah itu nanari sehari itu hari batambah yo patang juo hari patang batambah sanjo nala sanjo hari itu kini naninyo lamalin sultan indaknyo duo kanda ala dek sabai ndak ado nampak indak basuo sabai nanalui di mano lura nala busur rimbo di mano nala busur itulah dalam kini panganannya indak kasuraunya sehari itu laki sanjo tu pakaiannya baju hitam Sarawak hitam baju hitam malah Sarawak hitam itu pakaian nanyo pakai ba itu kini nasibinyo nasib buyang lamalin sultan indak lo kanyo duo kanda ala basobo kini dak kalari batamu dak kadilaan ba itu keceknya kini mulai malangka dari sanjo sudah maghrib inyopai sudah maghrib mulai nyo malangka mulai barangkit dari rumah nyo kaban kamandenya nanyo sabuikan kamandenya ko ado orang mak beko nabatanyo katokan nambo kasurau ba itu bana keceinya sababnya ba ako ba itu mano tahu kecek malin sultan nanta lainnya ndak mati anta ko inyo kini lari kini kok pulang basobo rumah awak kok batanyo mande kainyo boleh ditanyo malah sabananyo boleh mande manunjuan pulo baso awak pai kasurau kato sampai nyo lapai iyo boleh mande jancame juo mulai barangke malah dari rumah diayun letang samo lanjut diayun langkah samo jarang dak tanggung pane hatinya kalau nanari saat itu nan malam samalam itu tumpak pado malin sultan indak lonyo kini takwi kamati basobok lawan nyo ndak lari
itu dalam panganannya cie dua dak kadietong sampai 3 sampai lah ampe indak lo badan karagu lain. Kola nasib malah itu nangka mambunuh larilah keceknya kini bajalan mai gaega hari bertambah malam ju nanawa kini sudah minum iyo kan gua dari rumah mandi. Sudahnya minum kajo makan selesai kini malah badan diri barangkit tadi semua sorang lah jauh kini nyo tinggal. Tumpak kapado malah badannya kini nyo layukkan pandang nan jauh nyo tukikkan pandang nan nampi satu mencalik kiri kanan memandang suok jokidang. Nampaklah orang kini di nang kalam lah nyopa bule langkah kini lah nyopa kata langkah 3 langsung nyoturi. Oh di malin lah sultan di lainnya todinya basonya sorang dek lai sorang sama sorang langsungnya turi di malin tadi nyato dinyo malin sultan baso iyo pirgo bandel desa. Satu tibo mengecek kini malin sultan kini cuy kodang pirgo jale-jale di mano sabaina nalui. Di mano mula kini sabaina nalui kalura manonyo ang campaan kautan manonyo ang tinggan itulah tanyo darinya carito yan mula malin di pabanyak kini ang kanak mati pulo. Jadi yo ang nama bunuh pirgoy sabay na nalui memang yo ambo nama bunuh kini ang kadang bunuh pulo ba itu kecek pirgo bandel desa. Mandanga kato mula nanco itu nyo paca langkah 3 nyo elo suri babat tanam nyo jambu bantu kawasiang maalun sinan malin sultan ninyo kan bantu orang pandeka bantu orang hebat sabananya. Ado-ado saja malah nama nunjukan tabayang-bayang langkah kasadonyo kok baraja balun mencubo tapi lah Tuhan manggaraan tampak dinyo langkah kasadonyo tibo saja perasaan diri. Naninyo kini malah pirgo bandel desa lah datang malah nyo kini pakai pisau nyo tu kini nyo ancam malah nyo malin sultan yo di pirgo jo pisau nyo kanyo tantangkan ke badannya. Lanyo kaja melayo malin sultan iyo de inyo pirgo tadi de inyo mela memakai senjata tajam kanyo kaja kanyo baiknya.
Ruponya mala golok na nyobao de untung takadiala de inyo kini malin sultan lai batolong padoala bako katenggi nyo maranda bako karanda nyo manenggi bakao lurui nyo ilaan. Itulah kini mala badan ninyo lanyo cubo kini kababale la ganti kaja kamangaja sampai batamu patangangan inyokan tangan kaduonyo barulah pegang tangan kaduonyo nyopaci are melatimba jo balik la mulai kini kabacaka la ganti bae kamabae la ganti lambui kamalambui ba itu kini dipandang la ganti ampe mampean bagole-gole tengah jalan. Nagari mainda melakini rami kampung nyolangang baru masuk itu balu nado orang na lalu linte di sinan tampik memang suni bana indah ado orang nangka manolong lah dicali melakini dicali cakak kawa jadi dek malang tak dapet kaditulak mujur tak dapet kadirai payah pirgo dek malin payah dinyopirgo malah di malin sultan baru meminta tolong badaninya datanglah kawan. Nambati golata dia ini lekanyo bunue melapir go bandel desa la sadang di hatinya malin sultan tangan kan tiba di marinya nan suo kama maci pisau lekanyo hantam masuk itu batu la kawan nambati. Padanga batunya orang baru datang maingong sekali mula badan malin sultan nawak maingong lawan tibo la basamu orang membaiknya. Bersama mula orang membaiknya lanyo pagaduan mula malin sultan awak seorang orang barampik batigo na baru tibo agak lainnya buyong tamiang osaratoinyo mula buyong tamio katigo mula buyong tamia ndak tanggung lapik tangannya urang pareman kana monyo dia. Cuy tu bana malanyo kini alanyo bae bersama-sama sampai naninyo malin sultan dak dapik balik masuk itu awak seorang orang barampe sampai nyokabe malah tangannya kini ba itu kini badaninyo lanyo elo malah ke puncak gunung katampe sampai nanalui
tampe mala sabay na nalui kasinan bana di baonyo tibo kini mala di ate gunung ba itu nasib kok dicali badannya kini malinsutan. Ndak bisa malah digari lai bantu cokumbayang sudah digulai lalayu badan kesadonyo lah banyak darah nang keluar. Indak manggari malah badaninyo nanangok tak mandate lai tumanyo pandai tuma malinsutan bantunya lah mati bana. Satunya kini bantulah mati. Ala wakato melapirgo bandel desa tulaan sajo kaluratu bulie batamu josi sampai dia. Boleh bertamu malah sampai nanalui ba itu katanya kini rupanya sudah kecil dari ketua lanyo tundoan malah di pareman langsung bagolek malah malin sultan. O satu bagolek malah malin sultan ninyo kini tiba di lura tak tanggung jauhnya lura balipek-lipek langsung ke lura coba tu bagol yang dari gunung. Anta tuan sedang menolong anta dipimpin dinan satu mayo lai tibo kini di lura iyo lura dake anak air dapik sekali kedinginan. Satunya tibo tapi air bagolek babuju sama seorang badan tak bisa digari lai tak kalau malin. Masa itu dia tak kalau kini malah malin sultan ba itu kini nasib inyo sadang tak kalau malah badan diri de untuang tak kadiala. O sadang keninyo bagolek sama seorang babuju di dalam lura antale kini apa nang kata jadi rupanya si upiak sampai nanalui. Tumpak kapado malah sampai nanalui matinya itu keadaan mati tapaso maso itu tumpak de inyo sampai nanalui bakal jadian. Oh badan kita bilang malahnya kini nabanamu malah malin sultan sadang tak kalau masuk itu. Oh badan nindak terasa sakit lai badan dirasa kini lah sihat lama lalu dirasa. O sadang takalo malah gadang bana raso bamimpi badaninyo raso bamimpi malah elok bana raso batamu sampai nana lui di
Mimpi sampai melainyo tasinta, satu tasinta melainyo malin sultan, satunya tasinta malah dari lalu badan indak terasa sakit. Mencalik malah kiri kanan, rasa ado jo lawan dirusuknya, mencalik suuk jo kita dilayukkan pandang menjauh. Ditukian pandang nanampi kironyo tampaklah sabai nanalui, duduk joinyo berhadapan tasiro darah di dado. Onda ado takwi do malin sultan, onde dekan duangai sabai nanalui, kamari malayo dibuangnya kini. Kamari kini adik dibuangnya, itu malah katanya kini. Tapi kini dia kita lah batamu, dak disangkolai dolai kabasu, indak tantu baso kawatamu. Oyolah muju bana le badan ambo, untunglah ambo dibunuhnya, untunglah badannya campaan, batamu kini jodik kandung kondak kamano. Oh udah cari jodik, itu bana keceinyo kini. Sedangkan inyo malah sampai nanalui lanyo galak malanyo mandangan, galak berbeda dari dulu. Baru batanyo sinan malah malin sultan, ba kok sampai dia macam itu. Oh indak kok kini malah sampai nanalui, bakato sinan badaninyo, memang yo ambo dah kini sabananyo, tapi awak yo dai berbeda dalam kini. Cuy itu bana malahnya kini, apalah keceknya sampai nanalui, nanambo kini dah macam iko. Ambo taniat dari hati, kondak nanambo sajak mulai laya kaduya. Oh sajaklah tahunya di agama, dak baniat lai dodakan amburu, dak ado dolai niat kana jahit, tapi terpaksa keadaan awak coiko. Oh nanta jadinya dai, berpisah jauh badan awak dai. Berpisah jauh malah badan awak, itu katanya katakan kini coiko dah sabananyo selamat udah kini balik pulang tu mana nambo mai riangkan. Obat kato sinan malah badaninyo, keceknya malin sultan, biarlah namu ambo dia malin sultan, tapi kini nambo kaban. Ambo yo dandam bana kapareman kaampiknya melambo dandam bana, pastinya dandam bo balen, kondak bana dapik batarang-tarang. Di mana malah besok tak kicue nanambo tatap bale dandam, ba itu keceknya malin sultan. Oh kini coiko dah sabananya, nanambo baniat dah dari hati, tak muka sui kabajai saja dulu, tapi tak pasuk keadaan.
sasalan gadang nyoda badan ambo ambukan balik nang kaduya mati di lura badan ambo itu bana keceinyo badaso bana oh pare mantu yodai indah mo sangko gacoiko yodai Dado melambo kamanyangko bakato sinan malin sultan kini coiko didek kandung dia lambo membunuh pare mantu nak sanang bana tiambo oba itu malah keceinyo sadangkan wakatu itu naninyo malah wakatu malahnya kini coiko dah sabananya di mana saja malah udah batampe nanambu tatap melapai ju di mana udah kini kababayo nanambu tatap menolongnya oba itu keceknya malah iyo sampai nanadui bakato sinan malah badaninya keniyo malah malin sultan tumpak kepada melanyo sampai nanalui panek bamanung lekaba manung nanyo calik lah malin sultan ibu hati lah mancaliknya nambah katonya malin sultan kini coiko lah didik kandung ambunan indah rila sabananya adik katinggal dalam rimbo takui bertamu jorang banyak ambo ndak takui doda keceinyo oh ambo keniyo kapulang dulu tapi ambo dai lah batu kalam itu bana keceinyo tapi samantang kok itu ambo kini dah nambah katoko haru ambo malah masih lejayo juo iyo lai bisa jawe menjawe lai bisa tanyo kabatanyo oh kini coy itulah didik kandung nak lape dandam jopirgo bandel desa masuklah haru adik ambo sampai ikan oh dandam mati itulah kato malahnya malin sultan de inyo si upiak sabai nanalui de iyo sayangnya cerolu juo la inyo tahu samo tahu dan ada udale sabananya tumpak di badan diri kita karajo awak dah sejak dulu ndak patui jadi bantu iko tuane awak dadik nan salah jale urang membuik jahit pada awak kok nyampang matilah badaninyo kadiseso di neraka badaninyo awak ndak salah dadik
Sadang keninya malah sampai nanalui sampailah masuknya ke tubuh si buyung malin sultan. Sadang deinya malin sultan, deinya lah tahu bahasa itu nak takut lain di orang lain berniat di dalam hati dan nabikan pirgo bandar desa dekan duhai. Tapi kini dai kalau itu nanawak dai kini badu berjalan udah dinarami. Ambo mencari jalan langang pabilo payah badan muda kok sulit kini membunuhnya. Di mana kini malainya tampik lari ke mana bana ke manurut. Kalau nak badan dah diri ambo lalu angin lalu ambo dedai. Lalu angin yodai lalu ambo ba itu bana keceknya tu masa bainan lalu. Mulai berjalan mulainya sawakatu itu berjalan kini dari lurahnya tampul yang dek maling sultan. Rasa berjalan tak payah bana. Antas siapa lagaan jadi kini nama nolong. Kok berjalan dak terasa litak nan di jalan tak jauh bana detuene. Rupanya melasa waktu itu indak guna dirantang lama. Kita bilang mandejo bapak dia murang di nagari lah banyak cerita orang lah banyak kabar-kabar kawan. Tiok narami lah orang sadang duduk lah banyak kecek kamang ecek. Cerita orang banyak bermacam-macam nanti sabu. Dahulu melaka banyak kecek orang. Anak mandi melaju bapak tu nambah nama tu masa bainan alwi. Hilangnya ndak tentu saja. Tiba-tiba malah seminggu kini lah hilang lo seorang lain. Nan hilang malah kabar-kabarnya. Bagi kawannya jua sabainan alwi. Kasurau sama kasurau. Ada muka suik keduanya. Tapi muka suiknya memang baik. Pajatulah hilang pulau. Siapa nama gue ulah dia. Siapa bana laga apunya karajo ndak jale dia awak orang nambah tangka ndak tantu dia awak orang nambah gaduh. Banyak cerita orang di lapo-lapo tapi naninyo tu mamalin sultan. Baru-baru sampai nanalui ndak basuh cukui hari ketiga harinya bamanung-manung duduk di lapo. Itulah kece orang nambahnya. Ada sebagian manuduhnya si buyung malin sultan nama bunuh sampai nana liyo dia.
Cuy tu bana malah badannya kini rupanya malah cerita orang kampung malah sabananya dari siko kasinan bermacam-macam cerita kawan. Kini lah banyak orang takut-takut nambah jalan-jalan tengah malam. Jame kailang lanyap saja bah itu cerita kawan. Gak pada-padai lah berjalan malam. Memang ada juga cerita orang sebagian. Mungkin Pirgo nama buat ulah karena inyo nampareman di dalam kampung. Tapi bertanya kayaknya orang bitakui ke Pirgo bandar desa. Orang tak namu mananya kena dia. Orang tak nama malah kabatannya itu kini malah sabananya. Tapi nang kini ko malah didanga-danga abiari sari itu ala sapakan antaronya. Sapakan malah sesudah itu naninyo tu masih buyung malin sultan. Baduo joinyo tu masih upi sabainan alui. Tapi naninyo sabainan alui. Di mano malin sultan naninyo latibo pulo. Indak tampak do di orang banyak. Indak kaliatan di orang lain. Inyo kok datang membunuh saja detuen Cuy tu bana malah badannya kini rupanya malah si buyung malah malin sultan. Malah tiboinyo kini di negari. Tapi kok datanglah ke rumah mande. Kok tibolah ke rumah mande kandung. Tumpak kepada mula badan awak. Iyo langsung ke rumah mande. Tapi kok langsung malam kini. Kaliatan awak joinyo tu Pirgo bandar desa. Langsung inyo malah kalau den bunuh. Ba itu keceknya kini. Jadi naninyo si buyung malah malin sultan. Babalik ke rumah mandi. Hari nan sadang tengah malam. Malam tu tibonya di rumah mandi. Batangi-tangisan jo mandinya. Kece amak buyung dak pulang dona Kecik mandi melaba itu bana bakato di sinan malin sultan danga di mandi sabananyo nanambo maindak juati sanang dandam tak lape dan kapirgo bandar desa. Awak mencari mula sampai nanalui bersobok joinyo melayu di jalan. Rupanya inyo nama bumu sampai nanalui. Tapi hati awak mak tak sanang sampai kini. Barisut siangnya wak dan cari. Biar mati bekalang tanah omak ini. Sedangkan naninyo melabuyong tadi nambah namu malin sultan lah sanang di rumah mandi lah badua elok mandi kandung. Basanang-sanang mandi semalam tu. Kita etong lainyo tu masa bainan alui. Langsung inyo ke rumah si Tamia. Malam tu juo inyo datang.
Indak tantu saja inyo tiba di dalam rumah, satunya tiba di nang kalam, lampu padam marilah malam. Inyo jagokan melabuyong tamia, satu tampak sabai nanalui, tapati meminta tolong dia. Yo tapakye malainya tu kini meminta tolong buyong tamia tapi lobok melatang malam tekajui urang badakatan. Urang tekajui badakatan latibo la urang ke dalam rumah. Rumah kan lai tak nyosantuang lebih tibo urang yang banyak. Latarang hari dipandangi. Ndak ada tampak dos orang keceknya orang nan banyak. Bamimpi yang kini buyong tamia. Sinan bakato lainnya buyong tamia. Indah ambo dopak kawa mimpi. Raso tibo sampai nana luyopa Itulah kato melasa bananya, itulah jali basoyo mati mapak sabai nanalui le jadi hantunya pak datang kamu tadi ba itu kecek si tamia. Kau ndak capek lapak tibo malah kanyo bunuh lepak badan ambo. Ndak tanggung penyang-penyang kukunya dopak lah kanyo dah baik ambo jo kukunya. Malah kanyo bagi ambo kanyo bunuh. Untung capek nantarang datang, inyo hilang datang tu saja dopa Urang sadang malah banyak cuy tu naninyo kini malahnya buyong tamia memakik-makik minta tolong tampak dinyo tu masa baina nalu. Mai tu inyo pa aba itu bana kecek buyong tamia. Di urang dak nampak seorang dua dinyo boleh tampak sabaina nalu. Iyo ndak tanggung malah takwit-takwitnya. Urang tak ada do nama nampak dinyo boleh tampak yu dinarami tabayang yu demai. Dinarami malah tabayang juo sadangkan nanurang nambah samu pajakula dape igilonyo pajakku dape dibayangnya nambah itu kecek mekini antara inyo kadoto. So itulah kecek malah orang badakatan kondak japui lah dukun dalam kampung. Lah dicari-cari dalam kampung, dicarilah orang nan santiang. Tumpak kepada malah orang badakatan, lebih datang orang dimencari. Lah banyak dukun nanti dukun painya lah datang pulo detuen so itu lebana malabadaninya sampai nanalu sakit hati ndak tanggung pane hatinya. Rupanya naninya sampai nanalu tumpak kepada malabadan dirinya. Rupanya nanari semalam itu orang kampung tu indaklah ngalo sakulil yang rumah tami. เ Coy itu leka to malabadani nyo sabay nanalo sakit hati ndak tanggung pane hatinya. Rupanya naniniyo sabay nanalu tumpak kepada malabadang dirinya. Rupanya nanari samalam itu orang kampung tu indak lah ngalo sakulil yang rumah tami. นี่ย Coy
tuane sakulilia rumah tu kini nan orang tak lalu do sampai pagi hari badaro darang siang nanari lah siang malah dipandangi rupanya malah buyong tamia lah disabui malah di kawan-kawan. Oh apa keceknya malah buyong tamia iyo pasti waang tamia juambo baal konda aduh. Ko iyo ado malainyo sabay na nalui mangapo ambo ndak nyuturui ba itu keceknya buyong tamio ba itu kini nanyo sabui sadangkan mala buyong tamia bakato pulo macam itu kok nyampang yo inyo nambah kejadian kok nyampang inyo sabai nanalui kok iyo inyo jadi antu patuinyo turui badan kita dia. Patunya jalan malah badan awak ba itu katonyo kini kini ambo kaban kalau nan itu nang sabui ayalan nang tuma sabananyo ba itu katonyo malah nyo katokan hari bertambah lah patang yu hari patang nyo laba balik pai ke rumah sorang-sorang nambah itu inyo tu kini nang tamio jo si tamiang Allah babalik kini ke rumahnya sarato malainyo tu kini nani oleh orang gadang tadi lembaga dalam nagari Virgo malah bandel desa ba itu kini nanta sabu itu cerita malah sabananya rupanya malah waktu itu naninyo tumayo si buyang letamio tadi inyo tanyo gadang bana bakalabian bana malah kini nanari malam sudah itu naninyo si buyang maling sultan berjalan sanyo dari rumah mangecek jo mandi malah kandung inyo ambo mandi pai kasurau itu keceknya kini ko ado beko orang nan datang katokan ambo pai kasurau mandi katokan ambo malayo kasurau ba itu katonyo kini kecek mandela iyo pulo manolo inyo malin sultan nindak kasurau do badan inyo atinan sadang yo pane jugo awak lai malanyo elok tapi kan urang kabajai
50 wati kasanang talampu bana sabawa itulah kecek badaninya. Satu lape dari rumahnya, indak lamunyo dari sinen tibolainya di nakalam labatamu inyo sabai nanalui masuklah sabai kamalin sultan di inyo berjalan Melayu malin sultan tari berjalan masa itu, tapi rasa badannya kini rasa laringan saja badan diri itu inyo malin sultan. So itu kini malah badan inyo tumpak kapado lah kini jo rupanya langsung lah bikini baik sekali berdua-dua langsung ke rumah malahnya si Tamiang. Tamiang malah nangka diturui sudah itu baru Tamio, sudah itu malah baru Tamia. Itu keceknya Melayu malin sultan baru bakato Melayunya si Upi. Odangakan bana ada malin sultan tak para lurang tu kita turui nanambo hari malam tadi dah datang ke rumah si Tamia ba itu keceknya kini sadang badukun bana arang di sini kita masuk hari malam kini ke rumah buyong Tamia disampaian aja malam kini udah marupo di hadapan. So itu bana malah keceknya kini ia udah marupo di hadapan langsung lagi ni ke rumah tu nan hari sadang tengah malam. Hari malam samalam itu hari nan hujan pulau sajak sanjo patui berjalan lah badan inyo tak basahnya kena hujan ba itu kini melasa bainan alu. Langsung masuk malah ke rumah tu ke dalam bilik tempat tidur sedangkan buyong si Tamia sedang baguliang di tampaknya tekaluk bana badaninya. Oh dalam tekaluk jadi bana baru kan tiba lainnya malin sultan nyopi ciek tangan masa itu nyo jagoan bana elo-elo. Lanyo jagokan bana elo-elo satu lah jago malah si Tamia duduk sekali badan ninyo di hadapan ninyo tumayo malin sultan baru melawan lah badan ninyo. Satu melawan lah badan ninyo mulai sekali melaka cakap satu kataga baru si Tamia berdiri tagak sampai nanalui dia. Tak tanggung malah bunyi galak si kakak tabang ba itu bana malahnya kini bunyi karuntu bumi ala ba itu bantunya samalam tu. Olanya sembahnya mulainya si Tamia nyo paci kini si Tamia dak taluk ba bunyi lain. Sadang keninyo mula Tamia tadi tindak payah bana membunuhnya nyobai jo kuku panjang nyopaci sajo mari kini indak babuni malah sakete ju mampe-ampe malah badaninyo matilah kini si Tamia matilah badan dirinya. Bakasan kuku di marinya bagolek di tampek tidur pailah kini malin su
sultan dia. Baiklah kini malam malin sultan sarato inyo sabay nanalui. Hari malam berjalan ju tapi ndak pasakan hujan. Namun inyo berjalan kini hanya tuju rumah si Tamio. Satunya tuju malah rumah Tamio, itu kini malah badaninyo. Satunya tuju rumah tu kini masuk sekali dalam rumah. Satu tiba di dalam rumah, oh langsung ke dalam bilik dalam. Tarik ke tampik tidurnya, rupanya lampu sedang tarang. Naninyo buyong Tamio, inyo antara lalok jo jago. Tampak bayangan dinyo orang baru datang. Nyo nyalangkan mata di Tamio, kironyo tampak dinyo tuma malin sultan duduk sekali badaninyo. Oh apalah kata malah badaninyo, oh ang malah malin sultan. Kironyo ndak mati do badanang. Ang juo nama patakut si malah buyong Tamia. Kok jo ambo ang dapet lawan. So itu bana malahnya kini jo ambo kini yang dapet lawan. Inyo mencalilah malin sultan tapana sajo kata mio. Inyo hadapi jale-jale. Rupanya sedang mencalik kata pana. Bantu barubah dipandangi. Barubah bantunya malin sultan kini dipandang. Sampai nana alui dia. Dipandanginya malah sampai nanalui memaki sekali malah buyong Tamio. Meminta ampun malah badaninyo. Ampun ambo sampai nanalui. Ambo nanindak do kabadoso. Oh ambo dipaso di ketua. Tapaso juo ambo lakuan. Jangan dibunuh ambo sampai nanalui. Ambo ubai ambo kini. Ambo bayi malah sipan ambo naninda dole kapai jonyo pirgo malah bandar desa. Kami tahu karajonyo kini basola salah. Kami jonyo le ndak kapai. Baru naninyo tuma sabai nanalui. Mato la merah dipandangi. Mato merah kuku la panjangnya. Kaja sekali buyong Tamio. Nyo sembah badannya kini. Lanyo sembah malah badannya kini. Dak dapat manggari lai. Adang-adang tampak malin sultan. Adang-adang marupo sabai nanalui. Badan kini nyopaciknya. Mari nyopacik malah are-are. Dua bala tangannya memaci. Mari kaniyo ndak dapat manggari lai. Lah mati pulo dia. Buyong Tamio kini. Ngalah mati malah buyong Tamio. Itu bana malah kini. Nambah kasanado malah di marinyo. Baalukonyo malah buyong Tamia. So itu juo si Tamio.
Lanyo bujukan ditampek tidur, laba golek kini ditampek tidur. Kaluainya dari sinan langsung ke rumah yo di si Tami yang kini. Langsung ke rumah malah si Tamiang bajalan ninyo tu kini bajalan ninyo le malin sultan nang kabajalan walau inyo le kabajalan nang si upi sampai nanalui di mainyo di manuinyo di mamalin di sinan sampai wa itu wana malanyo kini badan menjadi satu. Badan dua malah menjadi satu. Itu kini sabananya tumpak kepada malah badannya tadi langsung naik malah ke rumah asal ada tapi lalu angin laluinya iyalah dapet kini tempat lalu barulah tibanya dalam rumah langsung ke bilik si Tamiang. Langsung inyo mula ke bilik si Tamiang satu tiba mula di dalam bilik itu kini sabananya rupanya mula buyong Tamiang inyo kan sadang mula lalu bana tumpak kapado mula malin sultan tabaa kini nanta jadi awak melangkah dalam bilik tak tantu nang kadi lajang tak lajang botol di kakinya centang parenang melanang tadanga kata sinta kini si Tamiang melayangkan pandang masa itu tampak sekali malah malin sultan satu tampak dinyo malin sultan manggaretang sekali si Tamiang ikuang ke malin sultan ang yuona datang ke rumah Melayu si Tamiang ang bana na mengganggu orang balulah sanang hati yang kini kanak mati bana badanang iyolah kanak bakirim banang ke akhirat rupanya ang basi ibu coy itu malah keceknya kini sadang keninyo malah masa itu kalau dicalik malah sita buyang inyo pai mencalik rambut tampak di lereng pandakian dan inyo si buyang malin sultan bamanu-manu inyo bapikir tentang itu ba acaronyo mematikan ba itu dalam panganannya sekaliko baru mengatakan mano dia malah si Tamiang sampai hati yang kabake kami berdua melanang bunuh ndak ada ibu seketek ju bak membunuh malah binatang lapis oh itulah kata malah sabananya ndak ada sopan yo santun ndak ada kasihan nang seketek ju kami nan urang tak basalah jago baliknya oh nang katibo yang nak tahu ang disakit nak terasa lo diang padi mati itu bana di malin
Coy tu malainya tu mamalin tadi tindak dihitung dalam bana nanari samalam itu rupanya malila mencali matola mulai kini merah mato merah kalau dicali mato merah malah kini dipandangi lah biru mato maso itu mencayo sampai malah kata miang tak pakai sinan tamiang satu berubah bantu warna mato na rupanya mulai berubah-ubah tampak sarupo yo die sabai nanalui kini manje-manje malanya kadinding meminta tolong ka orang nang sabala oh tolong orang kampung tolong ondean tu di rumah bola tibo kini dalam rumah indak tanggung pakainya melakini lari bui orang badakatan lati bolo orang sabala rumahnya calik langsung ke rumah calik langsung melakat rumah lebih tiba di dalam biliknya dapat si buyung tu masih tamiang inyokan sadang seorang diri obat kata mula orang nanti bo tambah-tambah nanti tu ait pulang kini tamiang ang dak tahu saja ketik disadar ang dak mengarati dak tahu mengucap ang kini sampai memaki saja macam itu atau bermimpi ko badanang cuba jalekan pakai kami apalah keceknya sitamiang indak bermimpi dopak badan ambo ndak ada bermimpi yo ndak ada dopak ambo bermimpi yo sabananya pak antu nanti boba itu katanya kini orang kan ada pak sabalun melakini adolah 2 minggu nanti lampau berdua orang paknya nanilang para tamu sabai nanalui kedua malah si buyung malin sultan ilang dak tantu malah di nagari kok rimbo dak tantu tampe diamnya dak jale kubur tampe bakuburnya sampai kini balun takana malah kini baru datang kamari yang tapolo kok ambonya turinya obat itu bana malah keceinya napa mungkin tak percaya sabanta ko bana nyopai nyodi siko kini coy tu bana malanya kini nanari sasiang itu hari siang melanya kini rupanya tiba lah orang ke rumah tu tamiang balun dapet pembagian sadang baca rito bana pagi-pagi datanglah orang ke manyabu tamio melaju tamia mati tak tantu oh nama munu jadi ndak tantu matinya dona membunuh tapi kasannya sama saja bantu batenya kan kuku sama di mari ditabue
mala carita urang lah datang tamiang kini jonyo pirgo bandar desa mencalik kawan lah mati. Mencalik mala orang na mati lah banyak orang na datang macam-macam kecil orang yolah macam-macam le di kampung kita ko orang hilang dak tantu iko le tampak ko mak kubunya. Tapi anak-anak Melayu mandi jo bapak tu ndak jale dia awak kubur sampai kini balik di surau nyola hilang ndak ada bangkai domai kabatamu kini. Dek banyak cerita orang cuy itu menjauhi sinan sitami yang kan itulah kecete atau orang banyak nama danga ambo tahu bana kejadian ko matinya mula tamiak yo tamio pajako mungkin yo matinya ala jale ikuan tu ko mana membunuh iko kejadian memang sama kukunya sarupo saja. Matinya melanya lataan pulau elo-elo ba itu keceknya buyang tamiang saboknya ba aku ba itu malam tadi ketampe amboi. Malam tadi malah ketampi ambo ba itu bana keceknya kini sedangkan malah sawah katu itu. Kato sampai malah menjauh si buyong pirgo bandar desa. Kalau ba itu cuma kejadian jago lo lalai badan kita lah katibo batuknya pembagian ba itu kecek pirgo bandar desa. Bakato sinan mula buyong tamiang wak dan ketua danga bana dan dak lalu di rumah do malam beko dan di rumah ketua saja lalu pak itu keceknya kini. Itulah kato mala sabananya iyalah sananglah sehari itu lah di kuburan kaduanya sudah tak kuburan pulang kita etonglah sudah itu hari malam samalam lain. Hari malam malah samalam lain tibolo malam sudah itu rupanya malah semenjak malam naninya tuma sampai nanalui hati bertambah sakit juga. Oinyo nampane bana malah kini ndak na lain lo tampe pane no berang kapirgo bandar desa itu dalam panganannya. Untung bana na malam kini lai sarumah tampeknya kini samo salamatnya kaduonyo itu keceknya sabai nanalui. Hari samalam malam itu naninya tuma malin sultan barangke sanyo dari rumah bercarito kamande peka surau lah barangke pulau badaninya. Alala tibo mala di rumah tuma pirgo bandar desa. Satoinyo tibo nandi sinan hari kanala tengah malam samo setampik kaduonyo hari malam murang lagi lalu. Ndak tentu saja malah malin sultan masuk ke dalam kamarnya satu tibo di dalam kamarnya aso bana di malin sultan.
Inyo tibo meladake Virgo bandel desa. Satu inyo tibo di sinan nyo jagoan bana baelo elo. Satu nyo asuk tangan nyo Virgo tadi. Takajui inyo melakini. Inyo bakao katala yang bana. Sadang talayang bana badaninyo ba itu katonyo kini satu tampak malanyo kini jale sakali nyo malin sultan tapaki Virgo tu tadi tasinta pulo sitamiang satu nampak inyo tu kini. Iyo iko koma ketua nampi malam tadi membunuh ambo yo inyo tuma malin sultan satu tadanga macam itu malompe turun kaduonyo. Satu malompe turun kaduonyo nyokaja sajo di malin sultan tumala Tuhan menggaraan ka gunung tampe pembunuhan dia. Kagunung tampe mela pembunuhan di sinan bana mela nyopai lari kasinan mela badaninyo ruponyo Virgo bandel desa. Satu tibonyo di puncak gunung memana meminta ampun onde dangakan le malin sultan ambo nanjan kadibunuh. Sadang kaninyo malale malin sultan naninyo kini lah nyato pulo mato merah lah hijau kini menjadi sekali bantunya tu masa bainan lalu. Satu inyo malah jadi cuy itu pula panjang masa itu naninyo Virgo kaduonyo menyara diri masa itu mati terakhir Virgo bandel desa mati lainnya. Oh kaampe